propos de cabaret. Éloge du mot « boire ». Le joli mot que voilà, boire. Qu'en pensez-vous? Boire? Moi, je suis tout prêt à croire qu'aucun ne vaut celui-là. Ivrogne, au bon apôtre, que je porte dans mon cœur, n'est-ce pas qu'à la rigueur, on peut se passer des autres? Boire, eh bien, cela dit tout. Que voulez-vous autre chose? Tel un sourire de rose? Cela se comprend partout. C'est le seul mot du langage qui, par sa fraîche couleur, a pour moi quelque valeur, quelque évidence en partage. Vous avez 1000 façons de le prononcer, madame, ce mot délicieux, âme de nos sublimes chansons. Dites-le pour moi, de grâce, gentiment, bien comme il faut. Ah, pour l'amour de ce mot, souffrez que je vous embrasse. Comme délicatement, la bouche est clos pour le dire, c'est comme un fin vaudeville du vieux poète normand. C'est un os rempli de moelle, et quand je le dis, parbleu, je crois manger du ciel bleu, ou bien croquer une étoile. C'est une rose pompon qui parle la plus farouche, cela vous fond dans la bouche, comme un suave bonbon. C'est un rubis sur la langue, tout imprégné de soleil. Auprès de ce mot vermeil, toute fleur paraît exsangue. On dirait, sur le printemps, de votre bouche mitine, une abeille qui butine le sucre blanc de vos dents. Qu'il sorte d'un air aimable de vos lèvres de velours, hurlez-le comme deux sourds chez un tavernier du diable. Dites-le tout haut, tout bas, n'importe comment, je l'aime. Il me semble inouï même lorsque je ne l'entends pas. Le soleil, en quelque sorte, le crie à l'immensité, la lune l'a répété tant de fois qu'elle en est morte. C'est l'unique mot des dieux, le mot le plus vénérable. Je me donne bien au diable, si ça n'est pas le plus vieux. C'est le verbe d'excellence qui doit dissiper la nuit. C'est tout ce que dit le bruit et que pense le silence. Moi, je le dis constamment, la musique en est si tendre que je veux toujours l'entendre, que je le rêve en dormant. Un enfant qui vient de naître le dit comme vous et moi, car, selon l'humaine loi, c'est le premier à connaître. Et c'est aussi le dernier, quand survient la mort farouche, un moribond sur sa couche, cherche à le balbutier. Vous demandiez, tout à l'heure, si j'avais quelque façon, à moi, de le dire. Non, car chacune est la meilleure. Mais, pour parler sans détour, si vous désirez le dire, simplement, comme on respire, dites-le 100 fois par jour. Au cabaret. Muse, allons au cabaret. C'est le seul endroit potable. Mettons nos pieds sur la table et buvons du vin clairet. Là, c'est très bien. De la sorte, je vois qu'ils sont au complet. Matin, ce joli mollet prouve que tu n'es pas morte. Puisque Phébus aujourd'hui, au ciel, convient seul et terne, n'accroche pas sa lanterne, nous nous passerons de lui. Peut-être bien qu'il se vante de nous poser un lapin. Baste, avec un peu de vin, facilement on l'invente. Déjà même je le vois, comme je te vois, te dis-je. Voire même, quel prodige, du premier coup je le bois. Il me chauffe, m'illumine, ô m'amuse, bon garçon. J'aime d'étranges façons, ta frimousse de gamine. Oui, je t'ai quand je te veux, soleil, et dans moi tu bouges. Dieu, que tes lèvres sont rouges, maîtresse, et lourds tes cheveux. Bois, ton verre se dépite, que les cieux soient étonnés de voir le bout de ton nez, plus brillant qu'une pépite. Faisons-nous une raison, muse, et buvons. Dans la cave, le soleil est notre esclave. Rappelle-toi la chanson.
Au tiède mois de l'automne, on met le soleil en tonne. Cela fait qu'en la saison où l'on reste à la maison, les délicieux ivrognes en peinturlure leur trogne. Ce soleil éblouissant, c'est le vin couleur de sang, le vin gai comme une fête, qui fait tourner dans la tête un astre artificiel que l'on croit toujours au ciel. Qui dit cela, ma petite? C'est toi, l'automne dernier. Eh, monsieur du tavernier, ton petit vin, ma petite. Va m'en chercher, bon marchand. Tu m'as l'air d'un homme aimable. Quand on va du vin, du diable, si l'on peut être méchant. Ne parlez pas tous à la fois. Je demande en mariage la fille d'un roi, avec ou sans alliage, plutôt sans, ma foi. Mais je la voudrais très belle, et voudrais encore qu'elle eût une ribambelle de beaux écus d'or. Certes, un lireur irritable n'est pas un miché, mais c'est un parti sortable, sinon recherché. Je ne suis pas sans fortune. D'ailleurs, savez-vous, j'ai mes terrains de la lune semés de cailloux. J'ai de l'air sur la montagne. Je ne compte pas 1000 châteaux en Espagne, tout là-bas, là-bas. Ni mes palais sur le sable, mes rêves en l'air, c'est quelque chose, que diable, ni ma part d'enfer. Ma reine, je l'ai trouvée, plus splendide encore, que je ne l'avais rêvée, en chair et en or. Eh bien, nous ferons la noce, quand le mois de mai roulera sur son carrosse de roses gemées. Nous n'irons pas à l'église, mince d'horizon. 4 murs, quoi qu'on dise, sont toujours prisons. Mais dans la forêt voisine, sous le grand ciel bleu, les forêts sont, j'imagine, plus pleines de Dieu. N'aurons non plus de prétailles en habits de pan, dont la voix nasille et braille, balaban, bon, bon. Je ne veux pour tout murmure, sous les verts arceaux, que le chant dans les remures des petits oiseaux. Et les pins mélancoliques, pour mon cœur fervent, seront les orgues mystiques si souffle le vent. Les cieux, comme une féerie, seront éclatants. Poète qui se marie a toujours beau temps. Si, comme témoin, mamie, et comme invité à toute une académie de rois aux côtés, de seigneurs sans importance, car je ne saurais l'en empêcher comme on pense, pour avoir la paix. J'en aurai, moi, de plus chouette et sans nul roi, car ce sera des poètes, des gueux comme moi. Après la cérémonie, quoi, me dira-t-on, la noce est-elle finie, sans un gueuleton? Ah, loin de moi ces pensées, c'est me faire affront. Des tables seront dressées, qui s'écrouleront. Sur 1000 vins délectables, 1000 vins rêvés, je dirai au pauvre diable, mangez et buvez. N'épargnez pas la popote, puisque, aussi bien c'est, elle qui paiera la note, dessus son budget. Et je dirai à ma reine, M'amour, donne-leur à tous une bourse pleine, avec une fleur. La fleur où le rire éclate, pour leur rappeler, de ta bouche délicate, le galant parler. Et la bourse où l'or flamboie, pour, uniquement, leur donner un peu de joie, pendant un moment. Ils célébreront ta gloire sur l'aile des vers, et rediront ta mémoire par tout l'univers. Nous aurons, je l'espère, des enfants un jour, qui feront, comme leur père, des vers à leur tour.
pourvu que je n'ai pas trouvé de moelle dans l'os qui m'échut. Pourquoi? Je suis né sous une étoile, pitoyable, sur ma foi. Mais, comme j'ai l'humeur bonne, je m'en moque un peu, pourvu que le magnifique automne soit de raisins bien pourvus. Pourvu que la Providence, dont je vénère le doigt, sème avec indifférence de bons endroits où l'on boit, où je puisse passer toute ma vie hors de ma raison, quitte à ce que l'on me foute comme un tambour en prison. Pourvu que je puisse boire autant que j'ai déjà bu, que mon estomac, ma gloire, ne devienne tôt fourbu. Pourvu que mon cheveu frise et se trémousse ma dent, et que jamais je ne lise ça que fait Madame Adam. Pourvu que toujours j'ignore quel est le gouvernement sous lequel on nous décore chaque jour en nous levant. Pourvu que ma trogne brille comme un casque bien fourbi, que tout se passe en famille comme chez Monsieur Grévy. Pourvu que mouton, espèce de machine à gigot, ait de plus en plus leurs fesses et prise de haricots. Pourvu que ma dernière heure se passe à baiser tes yeux, au bon vin, et que je meure sur ton sein délicieux. La déclaration ministérielle. Messieurs les sénateurs, messieurs les députés, merveilleux orateurs justement réputés, l'humble cabinet qui devant vous se présente n'a d'autre ambition à l'époque présente que de continuer avec conviction cette œuvre d'entente et conciliation, publicaine a commencé en la journée du 3 décembre où la crise fut ajournée. Notre pays voit, est-ce une aberration, dans cette beautiful manifestation de l'Assemblée, hier pleine encore de tangage, de paix intérieure un très précieux gage. Lui donner cette paix est pour nous un devoir. Le pays tout entier se berce de l'espoir qu'aux agitations politiques civiles qui font s'entretuer les habitants des villes va succéder, au moins jusqu'à cet été, une ère de repos et de tranquillité, si nécessaire à la reprise des affaires, depuis longtemps languissantes et poitrinaires. Pour répondre à ce que la France attend de nous, n'en doutez pas, messieurs, avec un soin jaloux, pendant ni plus ni moins qu'une semaine entière, nous potasserons la question financière, la sociale et puis l'économique aussi, et tout le militaire. Elle s'impose si, impérieusement à la sollicitude du Parlement, que j'en ferai ma propre étude. Dans l'ordre financier, nous continuerons à travailler sans cesse, à rééquilibrer la balance budgétaire un tantinet bancal, à la suite de la crise commerciale, qui sévit sur le vieux monde et sur les nouveaux, par l'exécution rapide de travaux, profitables à notre industrie ordinaire, pour lutter contre la concurrence étrangère, par l'argent consacré tant à l'instruction de la jeunesse, espoir de toute nation, que réclame à grands cris du pays la défense. Nous avons déjà mis de côté beaucoup d'or. Nous nous efforcerons d'en mettre plus encore, afin d'équilibrer la chose budgétaire. Nous ferons, tel l'ancien ministère, tout ce qu'il faut pour réprimer avant un mois les fraudes et les dols qui lèsent à la fois, et le trésor public et le commerce honnête. De plus, et là-dessus notre idée est très nette, comme les autres, nous étudierons d'abord, je le répéterai, monsieur, jusqu'à ma mort, les réformes que l'on appelle financières. Cauchemar des chambres devancières. Avec le vif désir de nous entendre un brin, je crois que nous pourrons sortir de ce pétrin. Ces réformes, d'ailleurs, sont celles, je suppose, que les commissions du budget nous proposent. Nous vous demanderons aussi très instamment de procéder, et ça le plus rapidement que possible, et plus vite encore, car ça urge, plus vite assurément que neige une purge,
à la discussion des lois qui touchent sans branche du travail de nos nationaux. Parmi ces lois, messieurs, qui veulent une prompte discussion, il faut qu'au premier rang je compte celle concernant la responsabilité en cas d'accident, trop fréquent en vérité. Dans les ateliers, dans les manufactures, dans les usines où les tâches sont si dures. Nous réglementerons le travail des enfants et des femmes dans tous les établissements. La caisse de secours ainsi que de retraite des mineurs sera le digne objet d'une enquête. Puis, nous réformerons la législation sur les faillites qui restent en suspension. Nous ferons le projet d'avoir souci des mines, cadastre, Orphéon, mille choses badines. Vague société de secours mutuels, caisse d'épargne auront nos soins habituels. Nous organiserons dans le sein des campagnes l'assistance publique, aussi sur les montagnes. Le développement de notre enseignement agricole obtiendra quelque encouragement. Enfin, nous vous créerons chambre d'agriculture, code rural, je vois ta mise au point futur. Tenez, pendant que vous êtes encore debout, écoutez-moi, messieurs, je vais vous dire tout. Nous serions enchantés, je le dis sans mystère, que vous potassiez notre loi militaire. Tel est, à notre avis, en 2 mots, commençant, le travail qui semble aujourd'hui le plus pressant. Mais pour accomplir cette œuvre, il est nécessaire que les républicains ne forment qu'un seul frère. Constatons d'autre part, et c'est là le bouquet, que le gouvernement de la République est en bon rapport avec les nations voisines. La France et l'Allemagne ont l'air de 2 cousines. Désireux du maintien de la paix au dehors, à calmer les esprits tendront tous nos efforts. Serviteurs dévoués de la chose publique, nous voulons assurer d'une main énergique le respect de nos lois. N'est-ce point déjà beau? Ce nous serait un jeu d'avaler un chameau auprès de ce travail. Nuit et jour sans relâche, pourtant, on nous verra su à notre tâche, qui est de conserver surtout ta dignité, France républicaine et ta prospérité. Pour le ministre de l'Intérieur, Raoul Ponchon. Allez boire, pauvre ivrogne. On assure que l'on a vu partir les dernières cigognes. L'hiver arrive, il est venu. Allez boire, pauvre ivrogne. Si vous voulez un conseil, vous boirez votre premier verre, la santé du bon soleil, votre bienfaiteur, votre père. N'a-t-il pas, avant de partir, pour vous, cochon en abondance, verser son sang comme un martyr sur tous les coteaux de la France? Il l'a fait. De bons vignerons sont-ils pas venus d'art le recueillir, pieux et prompts? Ils sont venus, je le déclare. Ensuite, avec ce sang divin, n'ont-ils pas fait la saine affaire, en vous distillant ce bon vin qui semble être votre atmosphère? Ils l'ont fait, vous voyez bien, allez communier, andouille, par les navrantes combien, si vous n'êtes pas des grenouilles. On assure que l'on a vu partir les dernières cigognes. L'hiver arrive, il est venu. Allez boire, pauvres ivrognes. Que vous importe à vous l'hiver, n'avez-vous pas dans les bouteilles l'été doré, le printemps vert et l'automne aux couleurs vermeilles? Que vous importe à vous l'hiver, nos soifs sont-elles des fourrures à mettre dans le vétiver, ou si vous craignez pour vos hures? Que vous importe que le vent, au fond des forêts siffle et sonne, pourvu qu'un joli vin vivant, dedans votre verre frissonne? On assure que l'on a vu partir les dernières cigognes. L'hiver arrive, il est venu. Allez boire,
pauvres ivrognes. Allez boire le vin nouveau, et ne t'abusez de la sorte, mon déjà si faible cerveau, et que le diable vous emporte. Le miracle du Val-André. 8 baigneurs pêchaient, à mer basse, des crevettes sur un îlot, près des côtes, quand, aux disgrâces, ils furent surpris par le flot. 5 d'entre eux gagnèrent la terre, en se mouillant légèrement. Seuls 3 Miss de l'Angleterre crurent mieux d'agir autrement. Elles pouvaient faire de même, pourtant, en se troussant un peu, mais quoi, leurs mollets de carême ne sont visibles que par Dieu. Ces 3 choquignables donzelles restèrent donc sur cet îlot, et, voyant tant d'eau autour d'elles, crièrent « Au feu !» Aussitôt, sur la côte, on donna l'alarme, et l'on fit sonner le tocsin. Il vint du pompier et du gendarme, de tout pays circonvoisin. Que pouvaient faire les gendarmes en cette triste occasion? Et les pompiers versaient des larmes, vaine superfétation. Par malheur, la mer était forte. Un vent du tonnerre d'Auteuil augmentait la marée, en sorte que l'îlot sombrait à vue d'œil. Des matelots pleins de courage tentèrent 20 fois d'approcher. 20 fois tinrent tête à l'orage, mais ils durent y renoncer. On essaya de main cordage et de va-et-vient de secours. Trop court, c'est la loi des cordages, et la mer qui montait toujours. Voilà qu'une vieille béguine dans le silence piola, que l'unique grâce divine pouvait sortir ses mises de là. Alors, quelqu'un de l'assistance alla prévenir le recteur, le seul qui, dans les circonstances, lui paraissait à la hauteur. Est-ce que ces miss en détresse logent la communauté, dit-il, c'est ça qui m'intéresse, ou bien l'hôtel à côté? Sur la réponse affirmative qu'elle n'était pas d'à côté, de suite, il s'empresse, il s'active et se met 2 sous de beauté. C'est dire qu'il revêt sa chape, qu'il prend sa crosse de gala, son anneau béni par le pape, bref, se met en grand tralala. Puis, à la façon coutumière, il forme une procession. C'est d'abord la croix, la bannière, des majeures occasions. Un abbé prend le reliquaire, où se trouve, c'est évident, sinon des clous du calvaire, un doigt de pied de Saint-Brandon. Suivent les lévites, les vierges, les clients du Saint-Autel, maniant chapelets et cierges, et s'évertuant vers le ciel. Enfin, quelques vieilles momies ferment le cortège sacré, en récitant les litanies qui sont d'usage au Val-André. Lorsque chacun fut à sa place, la procession s'ébranla, au milieu de la populace, curieuse de ces cas-là. Elle arriva sur la falaise qui domine le noir îlot, où gémissaient nos 3 Anglaises, en proie à la fureur des flots. Il était temps. Déjà les crabes leur rongeaient mollets et genoux. Le recteur émit des syllabes d'une langue inconnue à nous. Et devant ces flots en démence, avec un geste non pareil, celui de Josué, je pense, quand il arrêta le soleil, il somma la mer souveraine de se retirer subito, sans qu'elle respecte, sous peine de l'excommunier tantôt. Dans l'instant, une ultime lame engloutit nos miss tout à fait. Seigneur, prends pitié de leur âme et de la mienne, s'il te plaît.
chanson d'automne. L'été n'a pas été tenable. Il fait une chaleur du diable. C'est imprimé, ça me suffit. Car moi, j'ai joui dans ma cave tout l'été d'un froid scandinave, ce qui fut pour moi tout profit. Pendant des mois et des semaines, il paraît qu'en certains domaines, il ne tomba pas assez d'eau pour réaliser un baptême. Il n'en tomba pas de quoi même m'en faire un modeste cadeau. Le soleil pompa les courages. Les arbres et les pâturages n'étaient plus que des fumerons. Les vaches, en quelques provinces, durent, leurs pieds étant trop minces, nourrir les veaux au biberon. Les brebis grasses étaient maigres. Les gens plus roussis que des nègres, paraît-il, en ces jours maudits. Pour manger des pommes de terre, il fallait être milliardaire. On faillit manquer de radis. Ainsi se plaignit le vulgaire. Mais ce que l'on ne nous dit guère, ou l'on n'insiste pas surtout, c'est que, pendant ces jours torrides où les citernes étaient vides, ce dont je me moque après tout, au fin ébu devant des mières, le soleil versait sa lumière sur nos admirables coteaux et, pour nos futures agapes, nous façonnait de telles grappes qu'elles résistaient au couteau. Mon exigence n'est pas grande, c'est tout ce que je lui demande au soleil. S'il pleut seulement, de quoi faire gonfler la vigne pendant cette saison maligne. Il aura plu suffisamment. Ainsi, nous aurons, cette année, une plantureuse vinée. Le vin sera moins cher que l'eau. Les pauvres gens pourront en boire à s'en décrocher la mâchoire. Ah, que voilà qui sera beau. Et donc, gens de toute paroisse, oubliez vos sombres angoisses et vos déboires de l'été, puisque vous apporte l'automne du vin vermeil à pleine tonne, c'est-à-dire joie et santé. J'irai même plus loin, qu'importe qu'on n'ait rien dans la saison morte, à manger si l'on a du vin, car, comme l'a dit Hippocrate, en qui toute sagesse éclate, le vin pur apaise la faim. Mais n'insistons pas davantage sur le vin et ses avantages, ce serait trop long. Et d'abord, l'important, dit encore Grégoire, en parlant du vin, c'est d'en boire, à moins que vous ne soyez mort. Le roi de la fève. Je suis roi, voici la fève, et je vaux 2 présidents. Mais que la peste la crève, elle m'a cassé 2 dents. Je veux Margot, ma voisine, jusqu'à mon trône élevé, car je crois qu'on m'assassine, sitôt qu'on me fait lever. Plus tard, je verrai peut-être lui mouler un dauphin. Pour l'instant, je sens renaître ma soif ainsi que ma faim. Ça, je suis roi. Ma couronne, qu'est-ce donc qu'elle sera? Un baiser de la patronne sur mon crâne suffira. Mes glaives et mains de justice, sortant de l'incognito, seront, que chacun frémisse, ma fourchette et mon couteau. Maintenant, que l'on me verse à boire de quelque arbois, car je deviens, à l'inverse d'aucun, meilleur quand je bois. Boire est tout mon caractère, et ma fonction aussi. Si tous les rois de la terre me ressemblaient, Dieu merci, chacun d'eux vivrait, je pense, d'accord avec son voisin, à moins qu'il ne manigance pour lui voler son raisin. Leur peuple serait tranquille, comme le mien que voici. Ils vivraient dans des idylles, sans querelle et sans souci. Et tenez, moi, votre maître, je lève tous vos impôts, pourvu que vous vouliez mettre quelque chose dans mon pot. Ne le laissez jamais vide, ni mon assiette non plus. Vous seriez des régicides et des salopios inclus. Tout ce que je vous demande, c'est de m'obéir en tout. Cela sous peine d'amende. Quand je bois,
buvez tout. Je ne rêve pas de gloire, je ne tiens pas à laisser un grand renom dans l'histoire, ni non plus colonisé. Mes ternes soient rougis uniquement que du sang, bâchis que de vos orgies, c'est amplement suffisant. Si vous avez des querelles, vous les viderez plus tard. Vous êtes sous ma tutelle, jusqu'à minuit un quart. Qu'est-ce que mon peuple risque, d'ailleurs? Rien, je ne crois. Mon règne n'est pas long, puisqu'il ne dure qu'un repas. Je veux le rendre équitable, et que mon nom soit béni. Quand je serai sous la table, ce règne sera fini. Je serai content pour vous que, on ne dise pas de moi, des pieds jusqu'à la nuque, ce fut un bien méchant roi. Ballade du vin de France. Maître Soleil, de par le monde, a quelques coteaux préférés, qu'il couve avec soin et féconde, et dont il fait ses prieurés. Il y mûrit les vins dorés, ou pleins de rouge turbulence. De tous ces vins, vous me croirez, je préfère le vin de France. En Espagne, où la vigne abonde, les raisins sont aussi pourprés qu'en Bourgogne ou dans la Gironde. Mais ils donnent des vins sucrés, bons pour des palais de curés. S'ils sont nobles comme Bragance, nous sommes Bourbons, nous, Madré. Je préfère le vin de France. Et vous, que le ciel vous confonde, vin du Nord si maniéré, mûri par la lune inféconde, quoi qu'on dise, vous ne vaudrez jamais nos plus tristes poirées. Vin de Toquet, vin de Constance, en vérité, vous m'énavrez. Je préfère le vin de France. Prince, lorsque vous reviendrez, ce sera demain, je le pense. Nous boirons tous, et vous boirez, le tant joli vin de la France. Patelin d'été, si beaucoup d'or m'était compté, j'y prendrais un plaisir extrême. J'achèterais à l'instant même un petit patelin d'été. Loin, oh, que loin de toute ville, du monde et de ses divers sports, que loin des commerces, ses ports, et des politiques, ses villes. Ce ne serait pas un château, mais une belle et bonne ferme. J'aurais peur de m'ennuyer ferme dans mon château. Zut au château. Cette ferme, autant que possible, serait sise au bord de la mer, en Bretagne, en un coin, c'est clair, aux touristes inaccessibles. Encore couvert aux voleurs, là je vivrai avec des bêtes et des fleurs. Quelle belle fête vous font les bêtes et les fleurs. Avant tout, vous pouvez m'en croire, j'y ferai venir des amis, mais pas très bien mis, de peur qu'ils ne fassent leur poire. J'y flanquerai également un tas de petites chéries, au teint clair, aux lèvres fleuries, que l'on aimerait ardemment. Je dis on et pas davantage. On, c'est eux. Calmez cet émoi, car il ne s'agit pas de moi. Vous pensez bien qu'à mon grand âge, je subis combien de licous, non, je n'ai plus la main heureuse, au jeu de l'escrime amoureuse, et puis plus que compter les coups. Ainsi l'on passerait sa vie. Ce petit patelin d'été serait un séjour enchanté, une table toujours servie, digne en tout point du gros Falstaff, écroulant des mets les plus rares, et des simples pour les barbares, et comme l'on a toujours soif,
et que le fait de satisfaire les goûts les plus capricieux de ces dames et ces messieurs n'est pas une petite affaire. Il y aurait, pour ces motifs, les liqueurs de toute manière, les plus indiscutables bières, les vins les plus affirmatifs. En un mot, quoi, toute la lyre. Pour quant à moi, je ne bois pas, à peine pendant mes repas. Un doigt de vin, c'est pour dire. Et lorsque l'on voudrait se rasseoir à la petite bêtise, que voulez-vous que je vous dise? On boirait du matin au soir. Voyons, dites-moi, je vous prie, là, franchement. Voyons, messieurs, si cela ne vaudrait pas mieux que d'aller à la brasserie. Chez le mastroquet. Si tu n'es pas un vil esclave, un triple cocu de marchand, tu nous barreras sur le champ le vin que tu bois dans la cave. Et puis tu nous épargneras ta chienne de face ridée, à ne pouvoir s'en faire idée, nous n'admettons que les gens gras. Mais si Margoton est convexe, elle nous ira comme un gant. Moi, ni plus ni moins qu'un brigand, je suis régence avec le sexe. Va donc, douloureux mastroquet, nous tirer ton petit rose, qui fleure violette et rose, et qui jappe comme un roquet. Mais je vois que tu te remues, tout autant qu'un bois de cercueil. Crains-tu que nous buvions à l'œil, calme ces frayeurs ingénues? Malgré que tu sois bien vilain, aujourd'hui, c'est ça de la chance. Nous le paierons en conséquence, car nous avons de l'or tout plein. En as-tu jamais vu? Regarde, il est plus brillant qu'un sou neuf. Nous pourrions nous payer un bœuf avec et pas mal de moutarde. Nous pourrions, avec tout cet or, nous payer de bien belles choses. Des femmes, des lapins, des roses, que sais-je. Nous pourrions encore nous passer cette fantaisie de ne pas dépenser un sou. Nous pourrions, rêve bien plus fou, acheter de la poésie. Mais non, ivrogne sans défaut, cet or, nous aimons mieux le boire. Et c'est à boire, à boire, à boire, et c'est à boire qu'il nous faut. Poète et laboureur. Un poète, le nez au vent, musait par la campagne, enthousiaste, épris, rêvant, de rimes, en Espagne. Heureux homme sous le ciel bleu qui, dans son hérésie, croyait que rien n'amène à Dieu, sinon la poésie. Il déclamait, hurlait ses vers, plein du sacré délire, et semblait prendre l'univers à témoin de sa lyre. Que chantait-il? La liberté, la divine eurythmie, et la justice et la beauté, et l'amour de Samy. Il vous avait déjà pondu 100 poèmes de verve, sans compter ceux, bien entendu, qu'il tenait en réserve, tout en regrettant de n'avoir que les siennes oreilles, à qui dire son gai savoir, ces rimes non pareilles. Quand au milieu d'un champ, voici qu'il vit un vieux bonhomme, labourant et peinant ici qu'une bête de somme. Par les 9 pucelles, TV, justement sur ma route, le ciel met l'auditeur rêver, dit-il. Mon brave, écoute. Que diable, tu vas t'essouffler? Laisse un temps la charrue. Elle ne va pas s'envoler, telle une jeune grue. Je vais te dire une chanson, belle entre les plus belles, d'autant qu'elle est de ma façon,
m'en dira des nouvelles. Garde-la pour toi, répondit le vieillard en colère. Hors de ma terre, gueux bandit et gibier de galère. Les poètes et leurs chansons rendent les champs hostiles, ne font pousser dans les moissons que des fleurs inutiles. Va, si tu veux, à d'autres sots, débiter tes sornettes. Je n'ai que faire de ponceau et de casse-lunettes. Ah, dit le poète, là, rassure-toi, bonhomme. Si tu n'as peur que de cela, tu peux dormir ton somme. Ne crains rien pour ton chant, l'ami, et pour Dieu, ne déplore ces quelques fleurettes parmi que mes vers font éclore. Elles sont dans les épis d'or, la grâce qui scintille, et tu peux en orner encore le doux front de ta fille. Chantons le vin. Ô vin splendide et salutaire, reine suave des boissons, délicate fleur de la terre, fleurit toujours dans mes chansons. Vin rieur qui rit dans les vers, avec tes bons yeux de velours, tu dérides les plus sévères et tu dégourdis les plus lourds. Ô vin plus frais que les grenades et plus pimpant que le printemps, puissant réconfort des malades et remède des bien portants. Frivole muse des poètes, verve suprême des vieillards, tu fais pépier dans leur tête de petits oiseaux babillards. Tu rends la femme moins farouche, vin de tendresse et de gaieté, et tu mets au coin de sa bouche une lueur de volupté. Quant à moi, je t'aime avec rage, au mon doux soleil automnal, couleur de force et de courage, chaud tout ensemble et virginal. Que de fois les soucis, les fièvres, les chagrins, les pensées mauvais ont fui de moi comme des lièvres à l'instant que je te buvais. N'as-tu pas la belle semence qui toujours lève? Est-ce pas toi, par qui la rose de clémence s'épanouit au cœur d'un roi? N'est-ce pas toi, vin pitoyable, qui met un rayon de soleil dans le cerveau du pauvre diable pour qui tout est nuit et sommeil? Je te bois, vin de sapience, et voici mon maître aux abois. Tu m'infuses toute science, quand je te bois, quand je te bois. Tu me plains et tu me consoles, tu me persuades le bien, tu me dis de bonnes paroles, tout bas comme un ange gardien. Quand je te bois, vin admirable, tout me ravit, flatte mes yeux. Je trouve tout le monde aimable, n'importe quoi délicieux. Toute chose me semble claire, vin véridique et triomphant, et tu dissipes mes colères avec un sourire d'enfant. J'ai l'illusion d'être juste, et bon, innocent comme un nid. Il me semble qu'un geste auguste sur mon front plane et me bénit. La vie en moi se renouvelle, la grâce entre par mon gosier. Mon sang fait le beau, ma cervelle devient souple comme l'osier. Tous mes sens crient à ton passage, je vibre du crâne au talon, pour te savourer davantage que n'ai-je un coup 3 fois plus long. Légende non dorée de Saint Vincent, patron des vignerons. Vincent était un saint abbé, de 1000 vertus imbibées, poussant, en droite ligne, son vœu vers le ciel. Entre-temps, vigneron des plus compétents, il cultivait sa vigne. Il en tirait un vin subtil
et prestigieux. Et quand il célébrait son office, aussi bien pour lui que pour Dieu, sans compter le diable au milieu, c'était tout bénéfice. Son église, remarquons-le, était partout sous le ciel bleu. De même son ciboire ne lui coûtait pas un denier, se servant pour communier du moindre verre à boire. Il allait évangélisant sur un ton bonhomme et plaisant, les vignerons, ses frères, et c'est en vidant force pot qu'il leur tenait de saints propos, quelquefois téméraires. Il leur disait: « Mes chers amis, buvez du vin, Dieu l'a permis, à chacun, à chacune. S'il nous a donné le raisin, quel que soit d'ailleurs son dessein, ce n'est pas pour des prunes. Je connais plus d'un idiot qui prétend complaire au Très-Haut, directeur des planètes, en buvant de l'eau. Mais avis que l'eau, pas plus ne le ravit qu'un air de castagnette. Dans l'Évangile, c'est écrit: « Buvez le sang de Jésus-Christ, le vin expiatoire. Vous en connaîtrez les bienfaits, mais que ce soit, comme je fais, pour sa plus grande gloire. Buvez du vin pour le divin, au lieu de vous confondre en vin, en longue patenôtre. Plus tard, quand vous aurez l'honneur d'entrer aux vignes du Seigneur, vous en boirez bien d'autres. Sachez qu'un verre de vin vieux est plus agréable à ses yeux qu'un tonneau d'eau bénite. Soyez de bons et braves gens, aussi l'un pour l'autre indulgents. Allez, la messe est dite. » C'est ainsi que parlait Vincent, à la gloire du Tout-Puissant et de la noble vigne. Mais c'est pourquoi les vignerons l'ont adopté comme patron. En est-il un plus digne? Il mourut à 117 ans, ayant bu du vin tout le temps, et jusqu'à sa tombe. Et quand son âme s'envola, ce fut sous l'habit de gala d'une rose colombe. Les tire-bouchons. Un jour, un vénérable abbé, de ceux qui portent crosse et mitre, s'étant le matin bien levé, tint ce discours à son chapitre. « Mes enfants, comme vous voyez, le temps promet d'être superbe. Nous allons, si vous m'en croyez, de ce pas déjeuner sur l'herbe. Emportons quelques poulets froids et autres fruits dans des corbeilles, plus force bouteille, je crois, que la prudence le conseille. » À ces mots, nos bons cordeliers hurèrent, comme on s'imagine, les uns se ruant au cellier et les autres à la cuisine. Les paniers remplis, on partit, et l'on bouffa du kilomètre, histoire d'être en appétit pour cette godaille champêtre. Après 2 heures, sinon 3, de marche, loin du monastère, ils pénétrèrent dans un bois, saturé d'ombre et de mystère. « Ma foi, l'endroit est merveilleux, » dit l'abbé. « C'est là qu'on opère. Nous y serons comme des dieux. Qu'en pensez-vous, mes petits pères? D'autant mieux que, joueur à mager, une source vraiment propice, nous allons presto plonger notre vin pour qu'il rafraîchisse. Que voilà qui est bien parlé, clamèrent en chœur les souhailles, en se hâtant de déballer et bouteilles et victuailles. Déjà le couvert était mis, chacun affûtait sa mâchoire, quand l'abbé leur dit: « Mes amis, avant que de manger et boire, j'estime qu'il serait décent de faire une courte prière. Bénissons le Dieu Tout-Puissant. Prenez-moi votre bréviaire. » Or, ils se fouillèrent partout. Pas de bréviaire. Oh, disgrâce! On ne saurait songer à tout. C'est bien, dit l'abbé, qu'on s'en passe. Vous en serez quitte ce soir pour dire double patenôtre. Buvons toujours, et sans sursoir. Oh, en voici bien d'une autre. Faut-il que je sois cornichon? N'ai-je pas oublié moi-même, par malheur, le tire-bouchon? Comment résoudre le problème?
Eh bien donc, nous boirons de l'eau, à la guerre comme à la guerre. Certes, ce n'est pas rigolo, mais que diable peut-on y faire? Alors, nos moines, au même instant, qui redoutent ces anicroches, firent voir qu'ils avaient autant de tire-bouchons que de poches. Un grand d'Espagne. Ô mon gosier, prépare-toi à recevoir d'une galante façon le merveilleux convoi d'une bouteille d'Alicante. Voici venir, ô mon gosier, un vin d'or parfumé de rose. Fils du soleil, ce grand sorcier qui fait un tas de bonnes choses. Oh mes lèvres, en trouverez-vous? Mes dents, alignez-vous rangées. Je m'en vais le boire à genoux, à toute petite gorgée. Ce prince en habit de velours est un bougre de conséquence. Tâchez de lui faire un discours, ô ma bouche, plein d'éloquence. Je veux qu'il trouve en mon palais une réception royale. Vous, ma longue rubis balai, vous allez baiser sa sandale. Dans mon magnifique estomac, il aura la plus belle chambre. Je l'encenserai de tabac doré comme l'ambre. Sa noblesse de bonne aloi s'est montrée en mainte campagne. Il se couvre devant le roi, c'est un des plus grands, cru d'Espagne. En se voyant si bien logé, bu de façon si méritoire, comme il a beaucoup voyagé, il nous contera quelque histoire. Écoutez son parler charmant. Déjà, mes oreilles, il jase, mes yeux, voyez ce diamant qui lui a son flanc de topaze. Est-il plus suave parfum ou trouver un regard plus tendre? Mais, cher prince, pardonnez, un peu plus je vous faisais attendre. La clé de la cave. Un Miami, natif de Sète, possédait sous le firmament une cave et la clé de cette cave, tout naturellement. Comme si à coup sûr le sage, le plus avéré d'aujourd'hui, il avait dès son plus jeune âge toujours eu cette clé sur lui. Ah, la cave de ce digne homme, que dis-je, cave, un vrai palais, tel qu'on n'en trouve pas à Rome, encore moins chez les Anglais. Je ne vais pas vous le décrire. À quoi bon? Sachez seulement que les murs étaient de porphyre et les voûtes en diamant. Qu'importe, au surplus. J'en appelle à tous nos buveurs éclatants. Une cave n'est vraiment belle que par ce qu'il y a dedans. C'est donc là que cet homme antique passait la plupart de son temps, entre ses Bordeaux authentiques et ses Bourgognes évidents. Or, un jour de triste mémoire, se flattait notre bec salé, de boire comme une écumoire lorsqu'il ne trouva plus sa clé. Il la chercha bien des journées, mais en vain. Il n'en dormit plus. Pendant des mois et des années, tous ses soins furent superflus. Cette clé paradisiaque était perdue à tout jamais. Il devint hypocondriaque et n'exista plus désormais. Hélas, depuis ce jour funèbre, on voyait bien que sa raison avait sombré dans la ténèbre, n'était plus au diapason. Déralingué, méconnaissable, on eût dit le dieu des douleurs. Quand il se présentait à table, il n'y buvait plus que ses pleurs. Pourtant, une telle détresse est excessive, ô combien.
car perdre une clé, mon Dieu, qu'est-ce? Fut-elle de cave? Rien, rien. Aussi bien, lui dis-je, timide, une clé, c'est bien hasardeux. Et je ne crois pas si stupide, au lieu d'une d'en avoir deux. Il me répondit, sombre et grave, jeune homme, écoutez bien ceci. On n'a pas deux clés de sa cave. On n'en a qu'une, Dieu merci. Tu peux t'en faire une autre, mais comme le dit saint Matthieu, et son avis est bien le nôtre, deux clés, ce serait tenter Dieu. Quand l'estomac est en déroute, pour avoir bu des règlements, tu perds ta clé, la fois pour toutes, c'est du ciel l'avertissement. En même temps qu'un pur symbole, tu es au bout de ton rouleau. Il te faut lâcher l'hyperbole et ne plus boire que de l'eau. Chanson. Si j'étais roi de quelque endroit, tout mon peuple serait ivrogne, car je punirais sans vergogne et ceux qui marcheraient trop droit. J'aurais des ministres suaves, chargés tout naturellement de l'unique département de mes cuisines et mes caves. Les vignerons, point de soldats, la seule et superbe consigne étant de cultiver la vigne aux quatre coins de mes états. Palais de ma seigneurie serait de vastes cabarets, 1000 tonneaux de vin clairet, ma pacifique artillerie. Je ne porterai sur mon front aucune pesante couronne, mais de rouge pampre d'automne et des grappes de raisin blond. J'aurais pour trône une futaille, pour sceptre un verre et même deux, une bouteille de vin vieux serait mon sabre de bataille. Que si nous manquions de raisin, mon peuple et moi ferions la guerre, et je nous vois armés d'un verre allant boire chez les voisins. Vers de Noël. Au diable poésie, mon ami Ponchon, mangeons avec frénésie du rose cochon. Est-ce que Noël, poète, aux fleurs des couillons, n'est pas la plus belle fête, dit, que nous ayons? En se montrant sur la paille, tel un fin jambon, Jésus dit, faites ripaille, le moment est bon. Seigneur aux pauvres canailles, en ce jour divin, mangez de la cochonaille et buvez du vin. Le vin réchauffe et l'eau mouille. Il dit, soudain, des kilomètres d'andouille et de noir boudin. Ainsi fait la folle vigne, fleurissent partout, au spectacle vraiment digne, consolant surtout. Du salon jusqu'à l'office, en chaque maison, ce n'est que de la saucisse et du saucisson. Les charcutiers admirables, le galant métier, en est-il de plus aimable dans le monde entier? Maîtres qu'un lard pur en flamme, ils font de leurs doigts tout ce qu'ils veulent, madame, tant ils sont adroits. J'en prends un témoin quiconque. Ces braves gens-là prennent un cochon quelconque et disent, voilà 1000 bonnes choses, pâtés, jambonneaux, voici des lys et des roses, mes petits agneaux. Par la papale fraîcheur, avec ça c'est beau, du cochon, je vous assure, certains font du veau. À cette époque de joie que nous célébrons, on voit d'elle-même loi chier des marrons. La dinde, sombre tartuffe, ordinairement, court au-devant de la truffe, faire de cet aimant.
Les bouteilles toutes seules montent l'escalier, ivres de rincer nos gueules et notre gosier. Les rouges rôtisseries flambent. Le mois d'août n'a pas plus de pierreries. C'est beau comme tout. Les huîtres, moules du riche, jusqu'à cette nuit, dans le sein de la bourriche, ont bâillé d'ennui. Huîtres, ne pleurez pas, folle, que vous êtes, car vous ferez des cabrioles ce soir sur le tard. De la cave à la cuisine, je vois tout en l'air. Les jambes de ma cousine, tout d'abord, c'est clair. Ah, s'il ne faut que bien boire et que bien manger, pour complaire au Dieu de gloire, je vais y songer. Pour l'instant, je n'ai pas, diable, le moindre appétit, mais l'appétit vient à table, petit à petit. Je veux que ce soir ma bouche fatigue ma main. À Noël, je ne me couche que le lendemain.